Wel, i ni'n darllen y bore yma o lyfr Jona. Mae wedi bod yn spel ers i ni edrych ar Jona, a dyma fydd y bregaeth olaf yn llyfr Jona. Ac o'n i'n meddwl, gan bod Jona ddim yn llyfr hir, i ni'n mynd i ddarllen y cyfan. Just fel bod gennym ni y llyfr cyfan yn glir yn ein meddyliau ni, yr hanes hyd yn hyn yn glir yn ein meddyliau ni, fel ein bod ni'n gallu rapio fel yn dda, Duw, amen. Felly ni'n mynd i ddarllen Jona o benod cyntaf ar adnod cyntaf hyd at y diwedd. Daeth gair yr arglwydd at Jona, fab Amitai, a dweud, Cod, dos i Ninefe, y ddinas fawr, a llyfara yn ei herbyn. Oherwydd, daeth ei drygioni i'm sylw. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i Jopa, a chael llong yn mynd i Tarsus. Ac wedi talu ei dreiliau, aeth arni i fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Ond cododd yr arglwydd wynt nerthol ar y môr, a bu storm mor arw ar y môr, nes bod y llong mewn perygl o gael ei dryllio. Roedd y morwyr wedi dychryn, a phob un yn gweiddi ar ei ddew, a thaflasant y geroedd ar y llong i'r môr i'w hysgafnu. Ond roedd Jona wedi mynd i grombil y llong i orwedd, ac wedi cysgu. A daeth capten y llong ato a gofyn, beth yw dy feddwl yn cysgu, cod a galwar dy ddew, efallai y meddyliau'r Duw amdanom, rhag ein difetha. Yna dywedodd y morwyr wrth ei gilydd, o achos pwy y daeth y drwg hwn arnom, gadewch i ni fwrw coelbren i ni gael gwybod. Felly bwriasant coelbren, a syrthiodd y coelbren ar Jona. Yna dywed asant wrtho, dywed i ni, beth yw dy neges, o ble y deithost, prin yw dy wlad, o ba genedl yr wyt. Atebodd yntai hwy. Hebrewr wyf fi, ac yr wyf yn ofni'r arglwydd diw'r nefoedd, a wnaeth y môr a'r sychtir. A daeth ofn mawr ar y dynion, a dywed asant wrtho, beth yw hyn a wnaethost? Oherwydd gwydda'r dynion, mae ffoi oddi wrth yr arglwydd yr oedd, gan iddo ddweud hynny wrthynt. Yna, dywed asant, beth a wnawn a thi, mwyn i'r môr ostegu i ni, oherwydd y mae'n gweithygu o hyd. Atebodd yntai, cymerwch fi am taflu i'r môr, ac yna fyd y wela'r môr i chwi, oherwydd gwn mae hachos i y daeth y storm arw hon arnoch. Rhwyfodd y dynion yn galed i gyrraedd tir, ond ni allent gan fod y môr yn gweithygu o hyd yn ei herbyn. Yna gweithasant ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd, paid a gadael i ni gael ein difetha am fywyd y dyn hwn, na rhoi gwaed dieog yn ein herbyn. Ti yw'r arglwydd ac yr wyt yn gwneud fel y gwely'n dda. Yna, cymerasant Jona a'i daflu i'r môr, a llonyddodd y môr o'i gynnwrf. Ac ofnodd y gwyr yr arglwydd yn fawr iawn, gan yffrymu aberth i'r arglwydd a gwneud addunedau. A threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona, a bu Jona ym mol y pysgodyn am 3 diwrnod a 2 noson. Yna, gweddiodd Jona ar yr arglwydd dduw o fol y pysgodyn a dweud, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder ac atebodd fi. O ddyfnder lleol y gweithais a chlywais fy llais. Teflais fi i'r dyfnder i eigion y môr a llanw yn fangylchynu. Yr oedd dy holl donau ath lyfeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna dywedais, fym gyrwyd allan wrth olwg di, sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd. Ceodd y dyfroedd amdanaf, a'r dyfnder o'm cwmpas, clymodd y gwymon am fy mhen wrth wreiddiau'r mynyddoedd. Eithim e lawr i'r wlad y ceodd ei bolltau arnaf am byth. Eto, dygaist fy mywyd i fyny o'r pwll o arglwydd fy niw, pan deimlais fy hun yn llywygu, cofiais am yr arglwydd, a daeth fy ngweddi atat i'th deml sanctaidd. Y mae'r rhai sy'n addoli ei lunod gwag yn gwadu ei teyrngarwch, ond aberthaf i ti a chan o ddiolch, talaf yr hyn a addunedais i'r arglwydd y perthyn gwaredu. A llyfarodd yr arglwydd wrth y pysgodyn, a chwydodd yntai Jona ar y lan.
Yna, daeth gair yr arglwydd at Jona yr eildro a dweud, Cod, dos i Ninive, y ddinas fawr, a llefarw wrthi y neges a ddyweda fi wrthyt. Cododd Jona a mynd i Ninive yn ôl gair yr arglwydd. Roedd Ninive yn ddinas fawr iawn, yn daith tridiau ar ei thraws. Yna dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas, ac wedi mynd daith un diwrnod cyhoeddodd, ymhen 20 diwrnod fydd ymchweli'r Ninive. Credodd pobl Ninive yn new, a chyhoeddasant ympryd a gwisgo sach liain o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. A phan ddaeth y newydd at frenin Ninive, cododd yntau oddi ar ei orsedd a diosg ei fantell a gwisgo sach liain ac eistedd mewn lludw. Gwnaeth broclamasiwn a'i gyhoeddi yn Ninive, drwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr, na fydde di ddyn nac anifail, gwartheg na defaid, brofi dim, na fydded iddynt fwyta nac yfed. Bydded iddynt wisgo sach liain a galw yn dair ar ddew. Bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd regionus ac oddi wrth y trais sydd ar ei ddwyla. Pwy a wyr, na fydd Duw yn edifarhau eto ac yn troi oddi wrth ei ddig mawr fel na'n difethyr ni. Pan welodd Duw beth a wnaethant, a'i bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus, edifarhaodd am y drwg y bwriadodd ei wneud iddynt ac nis gwnaeth. Yr oedd Jona'n anfodlon iawn am hyn, a theimlai'n ddig. Yna gweddiodd ar yr arglwydd a dweud, Yn awr arglwydd, onid hyn a ddywedais pan oedd yn gartref? Dyma pam yr ychybais y blaen drwy ffoi i Tarsus, gwyddwn dy fod yn dduw graslon a thrigarog, araf i ddigio, mawr o dosturi ac yn edifar ganddo wneud niwed. Yn awr arglwydd, cymer fy mywyd oddi arnaf, o gwell gennyf farw na byw. Atebodd Duw, awn iawn i ti, deimlo'n ddig. Aeth Jona allan ac aros i'r dwyrain o'r ddinas. Gwnaeth gaban iddo'i hun yno ac eistedd yn ei gysgod i weld beth a ddigwyddau i'r ddinas. A threfnodd yr arglwydd Dduw i blanhigyn dyfu dros Jona i fod yn gysgod dros ei ben ac i leddfu ei drallod. Ac yr oedd Jona'n falch iawn o'r planhigyn. Ond gyda'r wawr drannoeth, trefnodd Duw i bryfyn yn nychu'r planhigyn, nes iddo grino. A phan gododd yr haul, trefnodd Duw wynt poeth o'r dwyrain, ac roedd yr haul yn taro ar ben Jona nes iddo lywygu. Gofynodd am gael marw, a dweud gwell gennyf farw na byw. A gofynodd Duw i Jona, awn iawn i ti deimlo'n ddig o achos y planhigyn? Atebodd yntau, mae'n iawn i mi deimlo'n ddig, hyd angau. Dywedodd Duw, rwy ti'n tosturio wrth blanhigyn na fi ost yn llyfurio gydag ef nac yn ei dyfu. Mewn noson y daeth ac mewn noson y darfu. Oni thosturio finne wrth Ninive, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde, heb sôn am lu o anifeiliad. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Wel, y tro diwetha i ni edrych ar lyfr Jona, rhyw fis yn ôl cyn ein cyfresu Pasg ni, fi yn ni'n edrych os gofiwch chi ar galon Jona. A sut wedd Jona yn ei natur oedd yn cael ei nodweddu gan yr ymateb eithafol. Ar ganol y storom, welon ni bydde well gan Jona gael ei daflu i'r môr nag edifarhau. Mae Jona'n gwybod bod yr arglwydd yn drigarog. Yn ganol y storom, bydde well ganddo fe gael ei daflu i'r môr nag edifarhau. Yn ei ddicter wedyn, welon ni, bydde well gan Jona marw na byw. Welon ni bydde well ganddo fe gael ei daflu i'r môr nag edifarhau. Ac ar ôl gweld pobl Ninive yn edifarhau, gwell ganddo fe marw na byw. Welon ni bod calon Jona'n cael ei nodweddu gan yr un ymatebion pechadurus. Hyd yn oed ar ôl i'r arglwydd ymwneud â fe ym mol y pysgodyn, mae'n cael ei nodweddu yn ei hen ddynau gan yr un ymatebion. Ond,
welon ni yn yr un am atebion eithafol na, erbyn penod 4, mi oedd yna rhywbeth di newid yn Jona. Oedd rhywbeth di newid ynddo fe. Mae'r arglwydd wedi bod ar waith ynddo fe, achos erbyn diwedd yr hanes, bod yr hen ymateb pechadurus dal yna, o leia yn penod 4, i ni'n gweld ar y cychwyn, yn adnod 2, yna gweddiodd ar yr arglwydd. O leia mae'n cymryd ei gwyn at yr arglwydd ym mhenod 4. Heddiw, i ni am ganolbwyntio yn y lle cyntaf ar adnodau 5 hyd at ddiwedd y benod. Lle ni'n gweld Jona yn pwdi, a'r arglwydd yn dysgu gwers iddo fe. Ac ar ôl i ni edrych ar hynny, dwi am i ni zoomio nôl mas eto, ystyried y llyfr yn ei gyfanrwydd, ac ystyried yr her mawr mae llyfr Jona, byddai llyfr Jona wedi cynnig i bobl Israel ar y pryd, ac i ni heddiw fel yr eglwys. Pan o'n i'n yr ysgol gynradd, oedd gyda ni ffrind, a i amddiffyn ni hunaniaethau, fi'n mynd i galw fe'n Dave. Okay? Gyda ni ffrind o'r enw Dave. Ac unrhyw bryd o'n i'n chwarae pêl-droed, ac oedd penderfyniad yn mynd yn erbyn Dave, bydde fe'n gwylltio. Oedd ganddo fe issues anger management. Bydde fe'n gwylltio, bydde ddim yn gallu rheoli i emosiynau fe, bydde fe'n stompian draw i'r touchline, cerdded yn bwrpasol iawn gyda'r ffrawn mawr ar ei wyneb e, bydde fe'n eistedd lawr, croesi coesau, croesi breichiau, a gwylio gweddill y gêm, ond mewn pwdi ofnadw. Dal eisiau gwybod beth yn mynd i ddigwydd, ond gwrthod cymryd rhan mwyach, jyst eisiau bod yn spectator, achos bod pethau ddim di mynd fel oedd eisiau. A mewn ffordd, dyna beth ni'n gweld Jona wneud fan hyn. Mae'n ffindio lle i'w hun tu allan i'r ddinas. Mae'n adeiladu rhyw gysgod bach, rhyw babell bach iddo fe ei hun. A mae'n edrych i weld beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae hynny'n awgrymu rhywbeth i ni am agwedd Jona. Doedd e ddim eisiau gweld pobl Ninive yn edifarhau. Mae'n gwybod bod yr arglwydd wedi dewis dangos trigaredd, ond mae e dal yn mynd i eistedd yn aros i weld beth sy'n mynd i ddigwydd, as if bod Jona'n gobeithio, tu hwnt i obeth, gobeithio bod yr arglwydd yn newid i feddwl. Gobeithio, ti'n mo be, Jona? Ti sy'n iawn. Mae well i fi ddinistrio y bobl yma. Change y plan, dwi'n mynd i chwalu'r ddinas. Mae'n dymuno gweld barn yn dod ar bobl mae'r arglwydd eisoes wedi trigarhau arnyn nhw. Ond gobeithio yn y lle cyntaf bod hynny'n swnio'n wrong i ni. Gobeithio bod ni'n deall yn ein meddyliau nad yw honno'n agwedd gywir. Ac eto, mae hynny'n rhywbeth mae eisiau bob un ohono ni chwilio ein calonau ni amdano fe. Efallai, ein bod ni yma heddiw wedi cael ein brifo gan bobl. Wedi profi poen a dioddefaint dan law rhywun arall. Yn y lle cyntaf, mae'r arglwydd yn galw ni weddio dros y bobl yna. Fe ddylen ni fod yn gweddio dros nhw, fel i ni fod i weddio dros bawb, y bydden nhw yn troi at yr arglwydd, mewn edifeirwch a ffydd, y bydden nhw'n credu'r efengil, credu'r newyddion da, bod Duw wedi dod i'n byd ym mherson ei fab, a thrwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth, trwy ei atgyfodiad, ei fod ei wedi ennill cyfiawnder maddeuant, a bywyd i bechaduriad sydd ar hyn o bryd tu allan i Iesu Grist, sydd yn anghyfiawn, yn eog ac yn farw. I ni fod i weddio, bod hyd yn oed pobl sydd wedi ein brifo ni'n bersonol, yn troi at yr arglwydd ac yn credu'r newyddion da. Hyd yn oed rhai sydd wedi brifo ni, hyd yn oed rhai i ni'n ystyried sydd mewn gwrthryfel agored yn erbyn yr arglwydd. Ond beth sy'n digwydd wedyn pan mae'r arglwydd yn ateb ein gweddiau ni, a mae'r bobl na sydd wedi brifo ni yn dod i ffydd? Ydy hynny yn dadwneud y cyfan maen nhw wedi wneud i ni o'n profiad ni? Am beth anodd, nag yw e? Y drwg maen nhw wedi gwneud, eu pechod nhw sydd yn erbyn Duw yn y lle cyntaf, ac yn ein herbyn ni os maen nhw wedi brifo ni, mae hynny, mae rhaid ni ddeall, wedi hoelio i'r groes. Mae wedi mynd.
Mae Crist wedi cymryd e. Does gan Dduw ddim condemniad ar gyfer y person hwnnw mwyach am y drwg maen nhw wedi wneud i ni. Mae Crist wedi cymryd y condemniad. Nawr, dyna yw hyfrydwch yr efengil i ni. Y drwg ni wedi wneud yn erbyn eraill, y drwg ni wedi wneud yn erbyn yr arglwydd yn y lle cyntaf, mae wedi cael ei dalio gyda. Ond mae'r un peth yn wir wedyn pan mae pobl eraill sydd wedi ein brifo ni yn cael ei maddau gan yr arglwydd. Yr condemniad maen nhw'n heiddi am be maen nhw wedi wneud i ni, mae wedi mynd. Mae wedi mynd. Dyma yw pŵer y groes. Dyma rhan o offens y groes, offens yr efengil. A mae'n gallu bod mor anodd i ni i weld eraill drwy lens y groes. Mae'n gallu bod yn anodd i ni weld eraill drwy lens y groes, yn enwedig os ydyn nhw wedi'n brifo ni. A dyna beth mae agwedd Jona yn dangos i ni fan hyn. Nineve, wrth gwrs, prif ddinas Assyria, un o'r gwledydd mawr pwerus yn y cyfnod yna, un o gelynion Israel. Reit, pobl Assyria, yn y pen draw, nhw sy'n concro Israel, teyrnas y gogledd, maen nhw'n dod lawr ac yn amgylchynu Jerusalem mewn gwarchau. Dyma yw'r gelyn. Dyma yw gelyn pobl Jona. Maen nhw'n bobl sydd fel di commitio war crimes yn erbyn pobl Jona. Dyna yw'r lefel fan hyn. Mae Jona ddim yn gallu gweld nhw drwy lens trigaredd Duw. Mae Duw wedi maddau iddyn nhw, dyw Jona ddim eisiau derbyn hynna. Achos cofio'r holl bethau yna wnaethon nhw yn erbyn ni. Gai'ch annog chi yn y lle cyntaf, os ydych chi'n gweld rhywbeth o hynny yn eich hunain, os ydych chi'n gweld yn anodd i weld rhai sydd wedi eich brifo chi, sydd bellach wedi derbyn trigaredd Duw drwy lens y groes, neu rhai sydd yng Nghrist sydd wedi eich brifo chi, os ydych chi'n gweld yn anodd i'w gweld nhw drwy lens y groes, dych chi ddim yn llai o Gristion am hynny. Mae hynny'n naturiol. Ond, os ydych chi yn y lle yna, dyw'r arglwydd ddim eisiau chi aros yna. Dyw'r arglwydd ddim eisiau chi aros yn y lle yna o methu a gweld y person arall drwy lens y groes. Mae'n dymuno i ni weld eraill drwy lens gras. Dyna mae'n dymuno ar gyfer Jona. A dyma'r arglwydd felly yn dysgu gwers iddo fe. Mae'r arglwydd yn codi'r planhigyn yma i warchod Jona rhag gres yr haul. Nawr, cofiwch, mae Jona wedi adeiladu rhyw fath o babell iddo fe hun. Yn amlwg, oedd e ddim yn babell dda iawn, cos mae eisiau'r planhigyn yma ar ei benne eto mwyn ei warchod e. A mae Jona'n falch o'r planhigyn yma. Mae'n ddiolchgar amdano fe. Mae wrth i bod o'r planhigyn. Mae'r arglwydd wedyn yn danfon y mwydyn, i'r pryfyn, sydd yn lladd y planhigyn. A mae Jona eto, mae'n refertio nôl i'r agwedd calon yna sy'n nodweddu e, well gyda fi farw na byw oherwydd bod y planhigyn ma di marw. Oherwydd bod e'n grac dros tynged y planhigyn. A dyma'r arglwydd wedyn yn siarad gyda Jona ac yn dysgu gwers iddo fe. Oedd Jona'n tosturio dros y planhigyn, ond mi oedd tosturi Jona yn dosturi hunanol. Oedd e'n dosturi hunanol. Oedd Jona'n drist dros y planhigyn oherwydd bod y planhigyn wedi bod yn fendith iddo fe yn ei warchod e. Dyna yw cymhelliant tosturi Jona. Taw nid fe ei hun yw gwrthrych ei dosturi, mae'n tosturio dros y planhigyn, eto mae'n dosturi sydd yn self-motivated. Sa'n gwybod os ydych chi wedi cwrdd â phobl lle mae'r cyfan yn eu bywyd nhw i weld yn troi o gwmpas nhw. Falle bod rhywun sydd yn agos iddyn nhw yn marw. Ond mae galar nhw dros golled y person wir wedi ei canoli arnyn nhw eu hunain. Dwi'n gweld hyn mor anodd.
Sa'i'n gwybod sut fedra I copio hebddyn nhw. Dwi mor unig nawr. Nawr, wrth gwrs, dwi eisiau cafiatio hyn yn glir iawn. Falle bod rheina yn bethau sydd yn wir, a falle bod rheina'n bethau ni wedi teimlo wrth brofi galar. Maen nhw'n deimladau teilwng, right? Ond mae yna rai pobl, chi jyst yn cael y synwyr gyda nhw. Taw hyd yn oed yn wyneb colled rhywun arall, a marwolaeth rhywbeth arall, rhywbeth ofnadw wedi digwydd i rhywun arall, mae e dal amdani nhw. Effaith y marwolaeth arnyn nhw yw prif ffocws ei galar nhw, nid colled a torcalon dros farwolaeth y person arall. Ydy hynny'n gwneud synwyr? Rhywbeth fel na sydd gyda ni fan hyn gyda Jona. Ie, mae'r planhigyn di marw, but it's about him. Mae'n galar hunanol. Mae'n tosturio dros y planhigyn mewn ffordd hunanol. Mae yna sens o entitlement fan hyn. Mae ei alar a'i dosturi dros y planhigyn yn alar ac yn dosturi oherwydd bod y planhigyn di bod yn fendith iddo fe. Ac maen nhw'n alar a thosturi oherwydd bod Jona'n meddwl mae rhyw hawl dy fe i'r planhigyn, oherwydd bod y planhigyn di bod yn fendith iddo fe a'i warchod e. Be ni'n gweld fan hyn yw ochr arall y geiniog i agwedd Jona at Nineve. Y bobl mae e'n casau oherwydd be maen nhw wedi wneud iddo fe, mae Jona'n dymuno barn arnyn nhw. Y planhigyn, mae e'n falch ohono fe am bod y planhigyn wedi bod yn fendith, mae Jona'n tysturio dros y planhigyn. Yn y ddau sefyllfa, mae Jona yn teimlo mae ganddo fe'r hawl i benderfynu be sy'n digwydd. Mae e'n meddwl taw fe sy'n heiddi bod yn farnwr. Mae nhw'n heiddi marw, oedd y planhigyn yn heiddi byw. Pwdi. Mae gan Jona ddau broblem. Dyw e ddim yn deall gras a thrigaredd. Dyw e ddim yn deall gras a thrigaredd. A dyw e ddim yn deall pwy sy'n ar hawl i fod yn raslon ac i drigarhau. Ond dyma'r arglwydd wedyn yn rhoi'r wers. Edrychwch ar adnodau 10 ac 11. Rwy ti'n tosturio wrth blanhigyn na fiost yn llyfurio gydag ef nac yn ei dyfu, mewn noson y daith ac mewn noson y darfu. O'n i thysturio finnau wrth Nineve, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde, heb sôn am lu o anifeiliad. Mae'r arglwydd yn herio Jona. Mae'n herio fe. Pwy wyt ti i dosturio dros y planhigyn? Pwy wyt ti i feddwl bod ti'n gwybod be ddyle di digwydd i'r planhigyn yma pan nid ti creodd y planhigyn, nid ti tyfodd y planhigyn, Jona? Mae'r arglwydd yn hawlio ei le. Fi sydd wedi creu pobl Nineve, mae'r arglwydd yn dweud. Fi sydd wedi creu'r anifeiliaid. Fi sydd wedi rhoi'r bywyd yn eu cyrff nhw. Fi sydd wedi rhoi'r air yn eu ysgyfent nhw. Lle fi yw i dosturio wrth bobl Nineve. Nid lle ti, Jona, i benderfynu beth sy'n digwydd i'r bobl yma. Dyw Jona ddim yn deall trigaredd. A dyw e ddim yn deall taw nid ei le yw i benderfynu pwy sy'n derbyn gras a thrigaredd. Ond mae'r arglwydd yn drigarog. Mae'r arglwydd yn drigarog, a mae'r arglwydd yn ei sofraniaeth wedi dewis trigarhau. Ac mae e wedi dewis amlygu ei drigaredd i ni drwy ddyrchafu ei fab ar groes. Fel y bydde unrhyw un sy'n dod ac yn credu ynddo fe yn derbyn trigaredd yr arglwydd. Diolch i Dduw bod ei galon mor wahanol i galon Jona. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd. Llawn barn a chondemiad oedd Jona. Nawr, dwi am mynd i orffen bore yma a chloi ein cyfres ni drwy zoomio mas
ac ystyried yr un her fawr, dwi'n meddwl, y brif her, mae llyfr Jona yn ei gyfanrwydd yn gosod ger ein bron ni. A ni am wneud hynny drwy edrych ar 4 person neu grŵp o bobl. Capten y llong, morwyr y llong, brenin Assyria a Jona. Os oes gennych chi'ch Beibl, trowch chi i benod 1, adnod 6. Tra bod Jona'n cysgu yng ngwaelod y cwch, mae'r capten yn dod, a daeth capten y llong ato a gofyn, beth yw dy feddwl yn cysgu? Cod a galw ar dy Dduw, efallai y meddyliau'r Duw amdanom rhag ein difetha. Mae gan y capten gonsyrn dros ei fywyd a bywyd y morwyr. Mae gan y capten concern dros fywyd pobl. Penod 1, adnodau 12 ac 13. Y morwyr. Mae Jona yn dweud wrthyn nhw, bai fi yw bod chi yn y storm yma, yr ateb yw, taflwch fi i'r môr. Adnod 13. Ond rhwyfodd y dynion yn galed i gyrraedd y tir. Bod Jona wedi dweud wrthyn nhw beth yw'r ateb, mae'r morwyr dal yn treial cyrraedd y tir. Pam? Achos bod gynnyn nhw concern dros fywyd Jona. Mae gan y morwyr concern dros fywyd dynol. Penod 3 wedyn, adnodau 7 i 9. Brenin Nineve. Bod Jona ddim eisiau gweld pobl Nineve yn troi at yr arglwydd a chredu ynddo fe, mae brenin Nineve yn gwneud popeth mae e'n gallu i arwain ei bobl mewn edifeirwch fel nad yw'r bobl yn wynebu dinistyr. Y brenin ei hun. Cofiwch, yn Assyria, beth oedd teitl oedd y brenin yn rhoi i'w hun? Brenin Brenhinoedd. Yn dod lawr oddi ar ei orsedd, yn tynnu ei fantell, yn gwisgo sach liain. Mae hwn yn unheard of ar gyfer brenin Assyria. Ond yn gwneud hynny, pam mwyn arbed bywydau ei bobl. Mae gan hyd yn oed brenin Assyria concern dros fywyd dynol. Calonau pwy yn y stori yma sydd yn debycach i galon yr arglwydd? Y paganiad neu'r Israeliad? Dyle hanes Jona o'i ystyried yn ei gyfanrwydd, dyle y stori yma di fod yn her i bobl Israel. Right? So, wrth gwrs, mae gennym ni stori, ac yn y stori ei hun, mae yna lwyth i ni ddysgu. Ond o ystyried y stori fel uned gyfan, fel uned proffwydol i bobl Israel, mi oedd hwn yn cynnig her enfawr iddyn nhw. Mi oedd Israel fod yn oleuni i'r cenhedloedd o'i cwmpas nhw. Mi oedd deddfau Israel fod i warchod bywyd dynol. Lle mae'r cenhedloedd o'i cwmpas nhw yn aberthu pobl, yn dreisgar, oedd pobl Israel fod yn shining light yng nghanol y tywyllwch na i gyd. Oedden nhw fod i ofalu am y tlawd a'r gweddwon, gan ddeall bod pob un ohonyn nhw wedi cael ei wneud ar lun a delw Duw, bod pob un bywyd dynol gyda gwerth a urddas cynhenid. Dyna oedd bywyd Israel fel pobl fod i ddangos. Ac wrth iddyn nhw fod yn oleuni yn y tywyllwch, oedden nhw fod yn oleuni, oedd yn denu'r cenhedloedd mewn, i'r bobl yna cael bywyd. Oedd pobl Israel fod yn shining light fel bod pobl y cenhedloedd yn dod mewn ac yn derbyn bywyd ac yn gallu addoli yr arglwydd. Dyna oedden nhw i fod. Ond fel gwlad, ond nhw ddim o gwbl wedi cael ei nodweddu gan y concern yma dros y cenhedloedd. Doedden nhw ddim yn oleuni yn y tywyllwch fel oedden nhw fod. Doedden nhw troi at arferion y cenhedloedd a dechrau byw fel nhw, yn hytrach na bod yn oleuni oedd yn tynnu'r cenhedloedd mewn ac yn trawsnewid y cenhedloedd. Ar y cyfan, nathon nhw fethu ag adlewyrchu gogoniant a thrigaredd yr arglwydd i'r bobl o'i cwmpas nhw. Serch hynny, mae'r arglwydd yn ffyddlon, nath e dal ei amddiffyn nhw, nath e dal ei cadw nhw, hyd yn oed drwy
goncwest, hyd yn oed drwy warchau o gwmpas Jerusalem, hyd yn oed drwy'r gaethlyd ym Mabolon ac yn ôl, mae'r arglwydd yn cadw nhw fel ei fod e'n gweithio eu bwrpasau achubol trwyddyn nhw. Achos mi oedd e wedi addo Meseia byddai'n dod o bobl Israel. O blith pobl Israel mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod, y gwir Israeliad, y Meseia oedd Duw wedi addo. Nawr meddyliwch yn be fi newydd ddweud am Israel. Grŵp o bobl oedd fod â chonsern dros y cenhedloedd, ond nath methu yn eu tasg nhw, gwrthod eu galwedigaeth nhw, ond serch hynny, nath yr arglwydd dal eu cadw nhw mewn ffyrdd hollol syfrdanol fel ei bod e'n cyflawni eu bwrpasau achubol. Nag yw hwnna'n swnio fel bywyd Jona? Mae bywyd Jona, mae stori cyfan Jona ei hun yn ddarlun o fethiant Israel. Dyma ddyn nath esgeiluso ei alwad i fynd a chyhoeddi i'r cenhedloedd, i adlewyrchu calon yr arglwydd i'r cenhedloedd. Nath e fethu, ond serch hynny, mae'r arglwydd yn ffyddlon ac yn gweithio ei bwrpasau achubol, despite Jona. Chi'n gweld sut mae bywyd Jona fan hyn yn ddarlun i ni o fethiant Israel, ond ffyddlondeb yr arglwydd i achub fethiant ei berson neu bobl Bydde stori Jona fel uned cyfan di bod yn her i bobl Israel. Yr arglwydd yn dangos i bobl Israel, dyma fel i chi. Chi yw Jona, fel cenedl. A'r cwestiwn mawr, yr her mawr iddyn nhw wedyn, ydy eich calon chi yn mynd i fod fel calon yr arglwydd, neu ydy e'n mynd i fod fel Jona? A dyma'r her i ni, fel eglwys heddiw, fyd, fel pobl Dduw heddiw. Ydy ein calonau ni yn debycach i galon Jona neu i galon yr arglwydd? Dwi eisiau jyst yn sydyn pigo mas 3 agwedd o hynny. Ydy ein calonau ni fel calon yr arglwydd at bobl nad sydd yn ei nabod Y morwyr, y capten, pobl Nineve, brenin Nineve, paganiaid, pob un ohonyn nhw. Eilen addoli, bywyd wedi ei nodweddu'n llwyr gan bechod o'r math eithaf. Di gwneud pethau ofnadw. Di gwneud pethau ofnadw i bobl Dduw. Ydy ein calonau ni wrth feddwl am pobl felly yn ein cymdeithas ni yn mynd i fod fel calon Jona? Smo nhw'n heiddi fe. Neu calon yr arglwydd? Dyn nhw ddim yn heiddi fe, ond dwi'n mynd i drigarhau. Oes gennym ni osgo calon o gondemniad neu osgo calon o ras a trigaredd. Os oes gennym ni osgo calon o trigaredd, wel fe fyddwn ni yn mynd at bobl dim ots pwy ydyn nhw gyda'r newyddion da, yn cyhoeddi'r efengyl iddyn nhw, yn addfwyn ac mewn cariad, ond yn glir. Ac yn trin y rhai hynny sydd tu allan i'r eglwys, gyda gras a trigaredd, yn gweithredoedd ni yn adlewyrchu calon yr arglwydd atyn nhw. Yr ail her. Ydy ein calonau ni fel calon yr arglwydd at y rhai sydd yn ei nabod Ac os ystyriwch agwedd yr arglwydd at Jona fan hyn. O'n i wedi gweud, mae Jona'n fethiant llwyr. Ydy ein agwedd ni at rodyr a chwiorydd yn yr eglwys yn cael ei nodweddu gan ymynedd a goddef garwch fel ymynedd a goddef garwch yr arglwydd at Jona? Wrth i ni ddyheu i'w gweld nhw'n tyfu ac yn cael eu sancteiddhau? Mor mesu yw Jona fan hyn, mae'r arglwydd mor dyner gyda fe. Yn gweithio yn ei fywyd, yn ei siapio fe, yn dysgu gwers ar ôl gwers ar ôl gwers iddo fe. Oes gennym ni yr un agwedd calon at y rhai hynny o fewn yr eglwys sydd i weld yn mes falle? Cwpl o adnodau i rannu gyda chi o lythyr yr Effesied.
Penod 4, adnod 32. Byddwch yn dirion wrth eich gilydd, yn dyner eich calon, yn maddau i'ch gilydd fel y meddeodd Duw yng Nghrist i chi. Ein bod ni yn meddiannu agwedd calon yr arglwydd at ein gilydd. Rhan cyntaf o Galatiaid 6, adnod 1. Gyfeillion, os gaiff rhywun ei ddal mewn rhyw drosedd, eich gwaith chi y rhai ysbrydol yw ei adfer mewn ysbryd addfwyn. Sylwch, mae'n ymwneud â'n gilydd fod i adlewyrchu calon a chonsern tyner yr arglwydd at ei bobl. I ni, meddylwch am ffrwyth yr ysbryd sydd fod i'n llenwi ni. Goddefgarwch, amynedd. At ein gilydd oherwydd taw dyna fel mae'r arglwydd. Gwyddiwch y bydde hynny'n gynyddol wir yn ein bywydau ni. Ac yn ola wedyn, ydy'n calonau ni fel calon yr arglwydd at ei greadigaeth. Nid dim ond y bobl mae gan yr arglwydd gonsern dros nhw. Mae bron fel throwaway line, ond mae yn gair Duw. Edrychwch ar ddiwedd penod 4. Yr adnod ola. Onith astudio finnau wrth Nineve, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120 o filoedd o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith na'r llaw dde, heb sôn am lu o anifeiliaid. Mae gan yr arglwydd gonsern dros ei greadigaeth. Nid jyst y pobl, anifeiliaid, planhigion, y ddeiar, y byd ei hun. Rhufeiniad 8, adnodau 19 i 21. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am ei blant Duw gael ei datgyddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Yn y gobeth, y cair greadigaeth hithau ei ryddhau o gaeth ddiwed a llygredigaeth, a'i dwyn i ryddid a gogoniant plant Duw. Mae gan yr arglwydd calon a chonsern dros y byd, dros ei greadigaeth. Gymaint yw ei gonsernau ei fod e'n mynd i adfer y byd, ei fod e'n mynd i creu'r byd o'r newydd mewn creadigaeth newydd. Nawr, os ydyn ni yng Nghrist, i ni'n greadigaeth newydd yn barod. Mae bywyd y greadigaeth newydd drwy atgyfodiad Crist yn y lle cyntaf wedi torri mewn i'n byd ni. Ac am ein bod ni yn un â Crist, mae bywyd y greadigaeth newydd yna sydd ar y ffordd wedi dechrau ynom ni. Fe ddyle ein ymwneud ni gyda'r greadigaeth o'n cwmpas ni adlewyrchu hynny, yn y ffordd i ni'n stiwardio'r byd, yn y ffordd i ni'n defnyddio adnoddau naturiol, yn y ffordd i ni'n gofalu am anifeiliaid, y consumer choices i ni'n gwneud. Fe ddyle'r pethau yna yn ein bywydau ni adlewyrchu calon a chonsern yr arglwydd dros ei greadigaeth. Nawr wrth gwrs, cafiat mawr, ni ddim yn gallu achub y blaned.